สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ a laˇ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ a laˇ, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Chi paˇ oˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Mehˍ lehˬ ve awˬ chiˇ awˬ g'a caˇ k'o, chaw paˇ awˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ feu laˇ le. Mawˇ maˇ gaˬ la kaꞈ awˬ hkawˇ gaˬ la piˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh maˇ heˆ naˍ teˇ kaꞈ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le, a moˍ laˇ oˇ hkawˇ na peuˬ aˉ k'o le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le taˇ leuˆ laˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve, a lo maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ mehˉ meh meuꞈ keu shiˍ feu taˆ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. A ciˉ g'a k'awꞈ feu laˇ heˆ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ. Teˇ haˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a feu laˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon le awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve mehˍ le, meuꞈ keu shiˍ feu laˇ k'o. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ feu laˇ le, teˇ haˉ ve le. Teˇ haˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ feu laˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ leh hto laˇ chehˇ awˬ lawn le, awˬ bon jaˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce. Saˍ laꞈ ma oˬ, caˇ awˬ mehˍ ce le. Caˇ yaˇ gaˬ oˬ ve mehˍ le, chi teˇ hkui lehˬ le, caˇ mehˍ leh naˍ. Caˇ mehˍ a leh le a ce le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ a laˇ le. Hiˉ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ g'a caˇ ve le, hiˉ naˍ liꞈ hk'awꞈ nawˉ caˇ la k'o k'ehˬ lonˉ teuˉ e tawˆ la le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ chi le, yawˇ ve kaꞈ suhˍ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ caˇ k'o daꞈ ve ceˇ mehˍ le, suhˍ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ le. Suhˍ naˍ liꞈ chaw paˇ caˇ laˇ k'o, hk'awꞈ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ caˇ k'o shaˍ kehˉ leh kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve chaw pa taw leh, kanˉ te caˇ ve hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'e shu k'oˆ ve hk'e le maˇ te g'a naˉ. Le maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ naꞈ caˇ k'o a ciˉ daꞈ ve law le, caˇ leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o, oˇ ve te jaˇ law le. Saꞈ ca hkaˇ bawˬ le, caˇ leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o, kanˉ maˇ g'a te aˉ heꞈ ve naˉ. Awˬ hpuiˉ k'oˍ kanˉ maˇ g'a te te, teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o awˬ hk'e taˇ hkui zuhꞈ e ve chi awˬ hk'e, neˇ hui aˬ ma kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ haꞈ shaˉ e ve tiˉ hpehꞈ ve k'o le. Awˬ lawn k'o, caˇ keu taˍ ve maˇ g'a yehˇ aˉ heꞈ ve le, saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Yehˇ oˇ ve aˬ ma k'oˆ le, awˬ chu hk'e teˇ caˇ keu a ve chi, yawˇ maˇ g'a, htaiˇ hkawˇ k'o เผาผลาญ k'oˆ ve maˇ g'a toꞈ baˬ ve naˉ. Naˍ maˇ keu teh leh keu teh mvuh jaˇ k'o hk'e maˇ daꞈ ve hk'e le k'ai ve hk'e k'o, naˍ maˇ chi keu teh leh g'a tuˉ baˬ ve le. Oˇ hk'e le, g'a tuˉ baˬ ve ce le. Awˬ chu teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ caˇ keu a ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ, awˬ hpuiˉ kaꞈ kanˉ g'a te tcuh sheˍ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e maˇ daꞈ ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ caˇ leh zuhꞈ k'o awˬ chu teˇ hpehꞈ ve le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ haꞈ shaˉ e ve tiˉ hpehꞈ ve k'o, haꞈ shaˉ e ve, maˇ g'a yehˇ sheˍ htaˇ le haꞈ shaˉ e ve. Hk'e k'o maˇ daꞈ law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ law k'o k'ehˬ g'euˆ tawˆ la ve, miˇ ma kaꞈ k'ehˬ g'euˆ tawˆ la ve naˉ. Le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ naꞈ caˇ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ tuˬ ve law le, saꞈ ca hkaˇ bawˬ a. Teˇ naꞈ caˇ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve le. Naˉ maˇ te le k'o, yawˇ awˬ hpuiˉ k'oˍ chi hk'a leh geuˆ sheˍ ve, geuˆ peuˬ htaˇ le ngaˬ hui awˬ shehˍ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve ca che ve k'o, che leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, yuˬ taˆ la yehˇ ve le ngaˬ hui awˬ to hk'aw. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o yuˬ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ caˉ leh zuhꞈ ve law k'o awˬ hk'e awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a te naˉ. Hk'e k'o le, maˇ daꞈ ve le. Awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te k'o maˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le tcuhˉ naꞈ saiˉ caˇ ve law k'o, daꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve, loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, chaw hpawˇ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ le naˍ? Teˇ haˉ le le nyiˇ hpawˇ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o hk'e Facebook le, page Facebook hpawˇ lo Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Te leh awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ geh mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ ve law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a chehˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le chi teˇ hkui kaˆ la awˬ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ kaˆ sheˍ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ leh haw jaˇ laˇ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto feu kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le nawˬ awˬ บ้านรวมใจ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, suhˉ pawˍ law k'o hk'aoꞈ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bu a shehˍ kuˬ laˇ ve le. Caˇ ve ceˇ le, a shehˍ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi meh meuˇ nawˬ chaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A naˍ hkuˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ huiˉ ma chaw teˇ kaiˉ kaꞈ maˇ k'ai a ve mehˍ le. Hk'e k'o, caˇ muiˬ leh maˇ laˬ ve maˇ heˆ le. A naˍ hkuˇ ve htaꞈ pa taw teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai taˍ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve mawˬ peuˬ a la teˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o k'ai maˇ hpehꞈ le. K'o k'awꞈ nu ve k'ai law k'o awˬ hk'e shu taˇ k'ai k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw hkawˇ maˇ g'a luˉ ve le. Chaw hpawˇ oˇ hpawˇ naˉ, teˇ le le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ yoˬ chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui cawˬ ve a suhˉ htaˇ k'o saˉ la paˍ saꞈ maˇ k'oˆ de saˍ kiˍ hpawˇ suh kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a laˬ ve chi kaꞈ nawˬ hui kaꞈ nyi ma taˇ i sheˍ mehˍ le. Cehˬ hk'awꞈ law k'o awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e laˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. คลิปวิดีโอ ehˉ teˇ g'uiˬ ca htawnˍ laˇ gaˇ jaˇ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve a pa taw le, sha hpawˇ maˇ daꞈ ve a pa taw, sha hpawˇ maˇ cawˬ ve a pa taw leh maˇ g'a gaˬ la ve yoˬ. Chi a pa taw leh awˬ hk'e teˇ le le kaꞈ na g'a laˇ tuˬ a loˍ jaˇ le. Hk'e k'o na g'a laˇ sheˍ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ nyi ma taˇ i mehˍ le. A htoꞈ ma te chi nyiˇ g'aˇ meh chi hk'awꞈ gaˬ leh kuˬ piˇ kaꞈ maˇ laˬ law k'o, teˇ maˬ law k'o a tcuhˉ law k'o a suh teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi a kaꞈ โควิด hpehꞈ ve a pa taw le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e chaw oˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ le. Yaˇ ca guˇ e k'oˆ laˇ kaꞈ le maˇ k'ai heꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Yaˇ kaꞈ le, yaˇ kaꞈ chehˇ bvuhˆ jaˇ ve le le ca guˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โควิด htaꞈ pa taw le teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai ca heꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ mehˍ le. Shu chaw tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bu a le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ law. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, ha pa kaꞈ 26 nyi gaˬ law. Teˇ hkui tiˉ dawˇ ve kaꞈ, teˇ hkui tiˉ dawˇ ve kaꞈ teˇ k'ai te laˬ law k'o teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ peuˬ ve yoˬ law mehˍ le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ gu chehˇ taˍ loˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o a shu yawˇ awˬ to g'a te yuˬ g'a g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le 26 nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ chehˇ a leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn te lawˬ lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si le a naˍ โควิด 19 hpawˇ juˆ ve awˬ lawn kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Le shawˉ pawˍ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve le, teˇ hkui teˇ geh loꞈ la leh na laˇ mehˍ le. Leuˉ leh awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui teˇ haˉ le le kaꞈ le suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ gaˇ ve law k'o, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui kaꞈ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui viˉ nyi htaꞈ tawˇ a ciˉ shaˍ piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hk'a lehˬ maˇ tawˇ g'a le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e kaˇ kaꞈ hk'a caweh g'aꞈ veu leh a ciˉ hui ve pa taw leh a sheh teˇ hkui gu hehˇ chehˇ ve pa taw, hk'e k'o a teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve law k'o awˬ hk'e le, hk'e k'o teˇ geh suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e comment teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'aw nyi k'ai tuˬ yoˬ. A shawˉ htaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yawˇ Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh bvuhꞈ piˇ ve k'o teˇ haˉ kaꞈ aˉ g'aw laˇ mawˬ ce k'oˆ ma le. Hk'e k'o maˇ g'a g'aw laˇ ve k'o hk'e maˇ tawˆ la ve k'o hk'awꞈ nawˉ htaˇ gaˬ k'o le, g'uˇ suhˍ htaˇ tawˆ la ve teˇ taˍ loꞈ la teˇ moˍ law k'o hk'awꞈ nawˉ gaˬ la, hk'awꞈ nawˉ gaˬ la k'o mehˉ peuˬ la maˇ maˇ te na maˇ shiˍ le. Chi pa taw leh hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ve a maˇ g'aw gaˇ leh mehˉ mehˍ le. Mehˉ laˇ ve le, nawˬ bvuhꞈ a laˇ ve hk'e mehˉ laˇ ve le. Hk'e te leh maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a g'aw laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ feu laˇ ve saˍ ca hkaˇ bon, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ce le, laiˉ htaꞈ lawˬ mehˍ le. Paˍ mvuh awˬ le caˬ suhˉ awˬ caˇ laˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca oˬ 27 nyi k'o shawˉ pawˍ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le. Nawˬ paˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law ce. Pa hoꞈ hpawˇ kaꞈ shawˉ pawˍ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ce le. Le laiˉ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ chehˇ lawˬ le. Ha lehˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh caˬ suhˉ awˬ caˇ chehˇ ve geh awˬ le teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ nyi kaꞈ laˬ gaˇ jaˇ le. A ma te le k'o k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jeh k'ai k'o hk'e caˇ tuˬ kaꞈ caˇ maˇ peuˬ peuˬ k'ai ve k'oˆ ma, caˬ hk'a maˇ k'oˆ le, laˬ hk'e ve iˉ shiˍ hk'e ve maˇ k'oˆ, a loˉ teˇ hk'awꞈ le le dawˇ nawˇ jaˇ le ngaˬ nyi kaꞈ. K'ai k'o awˬ hk'aˇ pfuhˍ awˬ hk'aˇ pfuhˍ lonˉ a ma ma nawˉ suhˍ le, yuˬ keu laˇ ve taˆ keu laˇ ve kaˇ hk'aw hk'e k'o ha lehˬ jaˇ. Chi hk'awꞈ maˇ gaˬ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma suhˍ leh awˬ hk'e mvuhˇ hawˬ shaˉ hk'a shuˍ peuˬ laˇ-oˬ ve mehˍ le, feu laˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o Thanksgiving k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yoˬ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yawˇ hui mvuhˇmiˬ chi awˬ le teˇ nyi teˇ geh hpoˆ te ve. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ nyi tehˬ ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ geh hpoˆ caˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chi awˬ hk'e awˬ lawn cawˬ ve mehˍ le, chi caˇ ve awˬ lawn cawˬ ve. Teˇ hkui nawˬ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ. Ngaˬ kaꞈ maˇ gu hehˇ leh, Thanksgiving k'oˆ ve chi le, yawˇ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve naˉ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve shuˍ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ nyi hk'a dehꞈ taˍ yeuˉ leh le, hk'a peu-eˬ teˇ nyi teˇ geh teˇ hpoˆ te ve le. Hk'e k'o yawˇ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ hpeuꞈ meuˇ aˉ hpehˇ le. Hk'e te leh, a ngawˬ ma laˇ g'aˆ lonˉ laˇ, k'ai ngawˬ k'oˆ ve le, a ngawˬ ma k'oˆ ve yoˬ laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh, yehˬ k'a hk'aw teˇ geh hpoˆ caˇ ve, a ngawˬ ma shaˍ g'a caˇ ve, a ngawˬ ma shaˍ le. Hk'e k'o yawˇ hui oˇ ve a ngawˬ ma shaˍ te teh leh le, yehˬ k'a hk'aw teˇ geh caˇ ve le. Hk'e k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ tehꞈ chi kaꞈ daꞈ ve law k'oˆ ma, maˇ te le k'oˆ k'o, nyi chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ maˇ k'ai le, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'a caˇ ve naˉ le. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve chi yawˇ ngaˬ teˇ hkawˇ tawˆ g'a ve chi awˬ hk'e yawˇ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve hk'e k'o, chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ caˬ suhˉ awˬ kaꞈ caˇ ve le. Chi awˬ hk'e laˬ kuiˬ oˇ hk'e cawˬ ve naˉ le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ mvuhˇ kaˆ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve naˉ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ yaꞈ nyi te chehˇ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ te k'ai tuˬ ve teˇ moˍ le le teˇ kaꞈ le le geh awˬ kaꞈ le teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ le. Awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ nyi ma shehˍ lehˬ feu k'ai-oˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai yoˬ le saꞈ ca kaˇ bawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 70% hk'e behˬ hoˆ a leh mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o le mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o hk'e taw maˇ cawˬ maˇ oˬ, teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ ca cawˬ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi le teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve Aˬ ma yaˇ ceh cawˬ le. Mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ ceh cawˬ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi awˬ kaˍ awˬ nyi ve htaꞈ maˇ shuˍ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a tcuhˉ naˆ lehˬ k'e k'oˆ ma le. Le awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw ve leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hkui ceh cawˬ ve. Mvuhˇ cha tsuhꞈ cuˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkawehˇ te ceh laˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o nyiˇ luˇ duˬ le, nyiˇ yanˇ ceh teˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ miˬ chi awˇ yanˇ cawˬ ve mehˍ le. Kaˇlaˇ miˬ chi le. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ chaw naˆ shaˉ lehˬ k'ai ve naˆ mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ cawˬ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e te leh iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ kaꞈ le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te naˉ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ peuˬ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'o, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ e ve law ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ la ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ sawˉ aꞈ kehˉ teˇ sawˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi gawˬ leh kaˆ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la leh maˇ k'ai tuˬ ve le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ dawˇ hpawˇ taˆ ve le hk'e k'o hk'e, ceˇ dawˇ hpawˇ chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ law nawˉ nawˉ hkiˇ awˬ hk'a gaˬ le. Maˇ laˬ maˇ ve teˇ kaꞈ kaꞈ k'o laˬ maˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ laˬ maˇ law le ceˇ ceˇ laˬ ve naˉ. Le hk'e k'o, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn naˉ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peꞈ pa laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw kaꞈ le haˆ peꞈ pa maˇ g'a k'o chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ ve le. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma gawˬ e ve pawˍ tawˆ la laˇ k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ law k'o awˬ chi hpoˆ hpoˆ ve a naˍ le. Mawꞈ k'aw hkui sheh mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ leh behˬ ve a naˍ le. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a naˉ le, a shu yawˇ awˬ to taˍ leh yawˇ yehˬ k'a hk'a gaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ hko ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ law k'o awˬ pfuhˇ ma kaꞈ a shaꞈ zuhˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ a shaꞈ zuhˬ a laˇ k'o le teˇ kaꞈ kaꞈ ca chehˇ a kaꞈ meuˇ a maˇ suhˍ k'o chaw aꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ ca te caˇ k'awꞈ la awˬ baˬ awˬ k'e k'awꞈ la kaꞈ le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ baˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ pa k'oˆ ve le. Leuˉ leh kaꞈ chi hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ veu laˇ leh tuˇ yi hk'aw maˇ keu heˍ htaˇ hk'a dehꞈ chi leh keu k'oˆ ve law le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ leh tuˇ yi hk'aw keu a k'oˆ leh, gawˬ e ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ha pa kaꞈ chehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ tuˇ yi k'awꞈ hpaw teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ caˇ k'o awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ caˇ htaꞈ caˇ pehˉ k'ai la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ te g'a ve law k'o naˉ le, vuiˬ laˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'oˆ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ ceuˬ le le kaꞈ tuˇ yi hk'aw maˇ keu heˍ htaˇ hk'a dehꞈ chi baˬ leh keu k'o, le a naˍ hko viꞈ pehˉ ve htaꞈ kaꞈ le faˍ laˇ g'a tuˬ yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ a lehˬ g'uiˬ te chi k'o shaˍ kehˉ leh daꞈ ve le hpaˍ le a lehˬ g'uiˬ le. Awˬ pfuhˇ ma kaꞈ k'awꞈ suh ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve nawˬ a ciˉ raiˬ ngaˬ piˇ a le ngaˬ mehˆ kehˬ maˇ keu leh yaꞈ puiˉ mehˆ aˬ miˍ mehˆ htiꞈ jaˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e hko viꞈ teˇ chi k'awˇ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ daꞈ k'ai sheˍ le. Mawˇ iˉ kaˆ hk'aw mehˆ kehˬ ca yuˬ laˇ heˆ. Le hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e a nyi htaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ maˇ lawˬ le. 6559 g'aˇ cawˬ ve ceˇ ve le. 6559 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 39 g'aˇ cawˬ lawˬ le. 39 g'aˇ hk'e k'o leuˉ shaˉ hk'a peu-eˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2988886 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Maˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh 210,000 kaꞈ gaˬ la yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Teˇ nyi le le k'o awˬ hk'e awˬ shiˉ tehˆ g'a taˍ ve leh awˬ hk'e gu na-e ve chi awˬ hk'e aˬ laˬ hk'e teˇ hinˉ hinˉ hk'e peu daꞈ ve mehˍ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi chi awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ ha g'aˇ hk'e ceh peu daꞈ law le. Chaw gu na-e ve kaꞈ 6175 g'aˇ ceˇ, awˬ shiˉ hpehꞈ ve chaw 6559 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ maˇ la ve law le. Chaw suh ve kaꞈ 64 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 64 g'aˇ hk'e k'o awˬ hk'e 64 g'aˇ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 20000, 20000 le, 20000 maˇ heˆ mehˍ, 20645 g'aˇ cawˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaccine juˆ k'ai ve kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a heˆ le. Naˆ tsuhˇ vaccine juˆ k'ai ve chi awˬ hk'e 90 laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn. 90 laˬ le, 90 laˬ suhˍ sehˉ g'oꞈ hpaˆ le. Le hk'e k'o maˇ awˬ ve naˉ le teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ kaꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaccine Pfizer k'oˆ ve naˉ le 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le, teˇ g'oꞈ g'a juˆ maˇ awˬ ceˇ, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ juˆ piˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ le a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ a laˇ k'o le yawˇ hui kaꞈ a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a juˆ piˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh le 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine Pfizer juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve shu mvuhˇmiˬ awˬ juˆ laˬ chehˇ awˬ lawn le, laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o juˆ kaꞈ juˆ chehˇ awˬ le chi teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tawˆ la tuˬ naˉ le. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi a leh, yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ kaꞈ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaccine Pfizer chi teˇ hpaˍ yuˬ leh juˆ piˇ k'ai tuˬ le awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le, chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ sheˍ ve hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ vaccine kaꞈ shaˍ awˬ lawn 30 ล้านโดส ceˇ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ awˬ pon naˉ le chaw le hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le awˬ 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 70 g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ 80 g'aˇ naˆ tsuhˇ vaccine juˆ biˇ a laˇ k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a hpaw hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law a ve ceˇ mehˍ le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le teˇ geh na sheˍ mehˍ le. Ceˇ haˉ le ceˇ maˬ chi aˬ moˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ a le a ciˉ k'oˆ tuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. จังหวัดพะเยา hpawˇ, 42 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ, 16 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 38 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน a nyi htaˇ law k'o 108 g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ yaw la awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve mehˍ le 38 g'aˇ ceˇ. จังหวัดลำปาง k'awˇ g'aˇ, ลำพูน hpawˇ, 38 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yaw la law le yaꞈ nyi le. A nyi htaˇ k'o 90 g'aˇ hpaˆ le. จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ, 15 g'aˇ le leh จังหวัดตาก hpawˇ, 98 g'aˇ. Maˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ ve naˉ le จังหวัดตาก chi awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve miˬ tcuhˉ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ, 24 g'aˇ chi teˇ taw kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la yoˬ le saꞈ ca hkaˇ bua. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a law le yaꞈ nyi awˬ suhˉ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Ceˇ mehˍ hk'aw lo le yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ 190 g'aˇ law mehˍ le. A cehˇ yaw yaꞈ la ve le a cehˇ. A cehˇ le. Hk'e k'o 190 g'aˇ. 200 g'aˇ ve caˇ laˇ htaꞈ yaw yaꞈ la awˬ le 190 le. Meuˇ meuˇ daꞈ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. 190 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ 25555 g'aˇ gaˬ law le. Chi ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le 25555 g'aˇ ceˇ le. Te leh yaꞈ nyi chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh le naˍ. Yaꞈ nyi chaw shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh law. Caˇ laˇ chaw suh ve kaꞈ 121 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Maˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ shaˉ leh na-e ve aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve kaꞈ a ciˉ toˉ i law saꞈ ca hkaˇ bua. Hk'e yaꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a ve chaw 273 g'aˇ le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve hk'a peu-eˬ ve 21890 g'aˇ gaˬ law le. Lehˬ chi teˇ hkui le a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 3469 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˬ ve chaw 3469 g'aˇ ve chi le awˬ moˍ pehˍ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Maˇ naˬ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma g'a ve nawˉ e ve teˇ moˍ le 2715 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˉ e ve awˬ moˍ, nawˉ e ve awˬ moˍ le. Hk'e te leh shiˉ e ve awˬ moˍ law k'o naˬ jaˇ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ heˆ, maˇ naˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ le, naˬ k'o naˬ naˬ oˬ ve naˉ. Oˇ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shaꞈ ca hkaˇ chi teˇ moˍ law k'o hk'e awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw awˬ pfuhˇ ma geh ve teˇ moˍ le. 659 g'aˇ gaˬ law. 659 g'aˇ le hk'e te leh, teˇ moˍ mehˍ le. Naˬ jaˇ ve teˇ moˍ, nyiˇ e ve teˇ moˍ law k'o hk'e 95 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve le nyiˇ e ve 100 g'aˇ hpaˆ ve yaꞈ nyi k'awꞈ yawˇ la ve chi shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh k'ai ve htaꞈ pa taw, yawˇ la ve le ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ le chi yawˇ la ve le. Chaw suh k'ai ve htaꞈ pa taw k'awꞈ yawˇ la ve le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ ve le caˇ laˇ cawˬ maˇ heˆ ve mehˍ le. A laˬ hk'e awˬ laˬ g'aˇ hk'e naˬ jaˇ leh le, shaˉ g'awˬ 100 g'aˇ laˬ hk'e 100 g'aˇ le awˬ laˬ g'aˇ k'oˆ piˇ la 100 g'aˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ, naˉ le suh naˍ tiꞈ naˍ maˇ suhˍ ve naˉ le 95 g'aˇ hk'e chehˇ a ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui le a naˍ hkuˇ ve chaw k'ai zuhˇ peuˬ ve law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve kaꞈ le teˇ pawˆ le le g'a tawˆ la k'o le, mawꞈ k'aw hpaˇ hk'a dehꞈ behˆ le, teˇ toˆ teˇ maˇ g'a dawˇ kaꞈ nyiˇ toˆ kaꞈ hk'a dehꞈ behˆ le. Hk'e te leh neˇ hui laꞈ sheh ceˇ k'oˆ ma a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ แอลกอฮอล์ hk'a dehꞈ g'a suˆ sehˉ a ve le. Le yaˇ ehˉ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˇ g'a juˆ tuˬ le ceˇ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ g'a juˆ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ te leh le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ g'a caˉ daꞈ ve mehˍ le. K'oˆ ve chi awˬ hk'e liꞈ henˇ cawˇ yehˬ te leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ k'awꞈ shiˍ juˆ laˇ ve le. Le, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve shehˆ g'aˇ chaw le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ le, hk'aˬ hk'e maˇ e ve teˇ moˍ le naˍ le, a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ leh suh ve le, naˍ leh suh ve le. A lo chi kaꞈ ca htaˇ k'o maˇ hk'awꞈ mawˬ le shaꞈ ca hkaˇ bawˬ maˇ heˆ k'o maˇ heˆ maˇ heˆ k'o tawˆ la puiˉ cawˬ e maˇ heˆ le. E le chaw kaꞈ chehˇ a lawˬ le. Shehˆ g'aˇ suh ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ shaꞈ ca hkaˇ bawˬ naˍ ciˉ g'aw piˇ a. Naˍ baꞈ 119 g'aˇ teˇ g'aˇ chi a nyi chi awˬ hk'e 118 g'aˇ gaˬ ve le. Yaꞈ nyi 119 g'aˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve lawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ 76 hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ chi yawˇ awˬ to hk'aw a naˍ maˇ cawˬ lawˬ ceˇ le, a naˍ k'awꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ yawˇ laˬ kuiˬ le yawˇ a naˍ g'a laˇ ve chi awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ ca maˇ g'a ceˇ mehˍ le yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ. Hk'e k'o yawˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e วัคซีน a naˍ maˇ g'a juˆ sheˍ lawˬ le, โควิด naˆ chi วัคซีน maˇ g'a juˆ sheˍ lawˬ. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, 76 hk'awꞈ le. Yaˇ miˇ ma le hk'e k'o, 120 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Chaw suh ve mehˍ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw ve le. Chaw suh ve 120 caˇ laˇ 120 teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Htaiˇ chaw paˍ hpehꞈ ve lawˬ le, Htaiˇ chaw paˍ. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e a shaꞈ 50 hk'awꞈ ceh yoˬ, ngaˬ teˇ chaweh ve lawˬ le, a shaꞈ 50 hk'awꞈ k'o. Hk'e k'o yawˇ awˬ to hk'aw chi awˬ hk'e yawˇ ve a naˍ a gawˬ chi awˬ hk'e เบาหวาน kaꞈ cawˬ ve ceˇ, ความดันโลหิต le awˬ shiˍ mvuh ve leh awˬ hk'e awˬ laˇ shiˍ hk'a caweh naˍ jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve lawˬ le. Hk'e k'o yawˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ca g'a laˇ ve le nehˬ tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ le โควิด hpehꞈ jaw ve naˉ, oˇ hk'e ve aꞈ yawˇ g'a ca caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ caˉ k'awꞈ ngawˇ laˇ ve lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ วัคซีน maˇ g'a juˆ sheˍ lawˬ ceˇ mehˍ le, chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ juˆ jaw sheˍ ve วัคซีน teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ heˍ ve htaꞈ pa taw le yehˬ k'a hk'aw ve htaꞈ caˉ leh le a naˍ pehˉ g'a veu ve htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ to shaˉ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ suh ve yaꞈ nyi naˍ baꞈ 121 g'aˇ teˇ g'aˇ, 121 g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma hpehꞈ lawˬ le, Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma. Yawˇ a shaꞈ 89 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Chaw mawˇ le, mawˇ ve yoˬ le. Lawˬ hk'e te leh yawˇ a naˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nyi ma suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve lawˬ le. Nyi ma suhˍ hk'aw ve awˬ shiˍ caˆ teˇ hpaˍ a naˍ naˉ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ laˇ shiˍ kaꞈ gu e ve a naˍ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ca g'a laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ le, a naˍ le, a naˍ k'awꞈ g'a laˇ ve pa taw yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ pehˉ k'ai ve lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ jaw sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Naˆ tsuhˇ vaccine teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a jaw heꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh, a naˬ โควิด g'a ve htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ to a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 121 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi hk'e caˇ laˇ cawˬ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve 190 g'aˇ laˇ yaꞈ shehˍ. Yoˬ, 190 g'aˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ g'a ve le, နံပါတ် 1 te leh awˬ hk'aw lo ceh k'oˆ piˇ a le. နံပါတ် 1 chi awˬ hk'e อำเภอเมือง ceˇ mehˍ le, อำเภอเมือง le, 56 g'aˇ cawˬ law le. နံပါတ် 2 k'o อำเภอสันกำแพง leh ดอยสะเก็ด hk'a geh law, 15 g'aˇ. อำเภอสารภี kaꞈ 14 g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่แตง leh อำเภอแม่ริม kaꞈ, แม่แตง leh แม่ริม kaꞈ le 12 g'aˇ law le. Chaw နံပါတ် 1 te leh awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh ve caˇ laˇ naˉ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ pfuhˇ ma mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. K'awꞈ caˉ leh ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai loˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Caˉ leh ceˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ haiˇ ve 33 g'aˇ. Ceˇ haiˇ chi chi hk'e ma ceˇ teˇ cawˬ k'o 30 hpaˆ, 30 hpaˆ le. 30 hpaˆ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui teˇ g'aˇ chi awˬ baˬ oˇ ve taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve law le. 33 g'aˇ k'awꞈ pawˆ leh chi teˇ hkui ceˇ haiˇ lo le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 5181 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 5181 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 33 g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve chi awˬ hk'e yawˇ hui jehˇ awˬ, a te le, paˉ taw hpaw leh nawˬ maˇ moˍ ve a. Oˇ paˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai laˇ leh ngaˬ maˇ moˍ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˇ lo 33 g'aˇ te leh awˬ hk'e chaw gu na-e g'a ve yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, gu na-e ve chi awˬ hk'e 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve gu na-e ve ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 4577 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 520 g'aˇ yaꞈ nyi caˇ laˇ tuˬ nyaˆ law mehˍ le, ศูนย์ law le oˇ ve chaw suh ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'o 80 ve sa taˇ yoˬ le, chaw suh ve maˇ cawˬ ve chi lehˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ nyi 33 g'aˇ ve laˬ kuiˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, อำเภอเมือง 16 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e อำเภอแม่สาย maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi meh caˇ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh, อำเภอเทิง shehˆ g'aˇ, Ceˇ sehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le. แม่ฟ้าหลวง k'awꞈ hpaw tawˆ la law, shehˆ g'aˇ. Hk'e te leh, แม่สวย kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law. Venˇ paˍ paˇ awˬ maˇ cawˬ. Hk'e te leh, แม่เล้า le, อำเภอแม่เล้า kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ, อำเภอดอยหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ. Teˇ g'aˇ le, chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ k'awꞈ na heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ตลาดสดเทศบาล 1 กาดหลวง k'oˆ ve le, oˇ teˇ taw mawˇ g'a ca vuiˬ aˉ ve law k'o le, 14 nyi ve awˬ yanˇ le nawˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ceˇ awˬ lawn k'o, tcuh hk'aw chi awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ve law ceˇ le nawˬ hui leh awˬ tcuh chi ve htaꞈ le 10 nyi taˍ leh 24 nyi hk'a gaˬ naˉ, ตลาดสดเทศบาล 1 ceˇ, กาดหลวง k'oˆ law le ceˇ haiˇ kaꞈ cawˬ law le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to maˇ shawˉ meuˇ leh, tcuh yehˇ naˍ ve hk'e le te naˍ law k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haˉ ca tehˆ nyi laꞈ ceˇ. Tcuh yehˇ naˍ oˉ k'oˍ naˍ le, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve le chi hk'e hpehꞈ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh taˇ leuˇ piˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve le, gaˬ la tuˬ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ law shaˍ ca hkaˇ bon a. 29 nyi taˍ leh 30 nyi le, 11 ha pa suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh nyiˇ nyi law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ laˇ ve ceˇ le chaw, awˬ meh maˇ keu naˉ maˇ g'a ลงทะเบียน. Juˆ kuiˬ awˬ te, oˇ juˆ kuiˬ awˬ te awˬ hkiˇ yuˬ leh law juˆ hpehꞈ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ le. Hk'e k'o 29 nyi te leh 30 nyi 11 ha pa ceˇ mehˍ le awˬ teˇ hk'a kaꞈ le naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hto aˉ piˇ heˆ le. Suh ve awˬ hk'e ศูนย์ราชการ hk'aw cawˬ ve law le chi a miˉ htaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ ti chi awˬ hk'e ศูนย์ประชุมนครเชียงราย k'oˆ ceˇ mehˍ le, GMS le ศาลากลาง hk'aw cawˬ ve law le. อาคารเจียงฮาย tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ law le. 29 nyi te leh awˬ 30 nyi, 29 nyi law k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e 26 nyi gaˬ ve, 27, 28, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh nyiˇ nyi htaˇ cawˇ ve law le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ haˉ ca juˇ e le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Le nyiˇ g'oꞈ juˇ laˇ tuˬ naˉ le, awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ a ma juˇ laˇ naˉ shaꞈ ca hkaˇ bu a. Esther, AstraZeneca le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ Pfizer, Pfizer k'awꞈ juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'oꞈ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, haˉ ca juˇ e le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ gu heh chehˇ awˬ lawn le, ceˇ haiˇ viˇ hpaw tuˬ le gaˬ la tuˬ ve December ha pa, ha pa suhˉ law k'o ceˇ haiˇ oˬ kaꞈ le hkehˉ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw naˇ tsuhˇ vaˇ si haˉ juˇ la k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la haˍ shaꞈ ca hkaˇ bu a. Naˇ tsuhˇ vaˇ si k'awꞈ caˉ leh juˇ piˇ k'ai tuˬ ve le nawˬ mehˆ a ngaˬ kehˉ daꞈ hehˉ le. Tcuhˇ g'awˬ piˇ a le awˬ lawˉ teˇ kaꞈ hk'a ka le naˇ. Awˬ lawˉ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e le, chi awˬ hk'e โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ceˇ mehˍ le, ศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ tehꞈ k'oˆ ve, โรงพยาบาล mehˉ law k'o hk'e โรงพยาบาลแม่และเด็ก tehꞈ k'oˆ ve naˉ. แม่และเด็ก chi awˬ hk'e 29 nyi te leh 3 nyi hk'a gaˬ juˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ 3 nyi, 12 ha pa hk'a gaˬ le. 29 nyi chi teˇ pa te shawˉ teˇ ha pa le December ha pa 3 nyi htaˇ hk'a gaˬ. Awˬ yanˇ k'o awˬ hk'e 8 naˍ riˍ te leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Awˬ yanˇ piˇ laˇ mawˬ law le. Ceˇ mehˍ ve, a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ COVID naˆ tsuhˇ maˇ juˇ jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, hk'e k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ศูนย์ฉีดวัคซีนเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Cuˇ ve awˬ hk'e cawˇ Central Airport tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o hk'e k'oˆ k'o na g'a le. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ paˇ ve Central teˇ kaꞈ naˉ. Hk'e cuˇ kaꞈ ve chi awˬ hk'e 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ. Chi awˬ hk'e teˇ nyi teˇ nyi juˇ chehˇ ve law mehˍ le, cuˇ kaꞈ lo le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'oˆ ve le, COVID naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˇ jaw sheˍ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ law le, cuˇ kaꞈ chi awˬ teˇ nyi teˇ nyi juˇ ve law le yawˇ. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e โรงพยาบาลป่าสัก ceˇ mehˍ le, cawˇ suˉ dawꞈ le, โรงพยาบาล suˉ dawꞈ nu paˆ โรงพยาบาลป่าสัก tehꞈ k'oˆ ve naˉ, cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ha pa suhˉ 3 nyi htaˇ hk'a gaˬ le, ha pa peuˬ ve 30 nyi te leh awˬ hk'e 3 nyi htaˇ hk'a gaˬ. Ha pa suhˉ 3 nyi hk'a gaˬ le, hk'aˬ nyi naˍ riˍ htaˇ juˇ le. Cuˇ kaꞈ le awˬ hk'e sha g'uˇ hk'awꞈ nawˇ law mehˍ le. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˇ 2 naˍ riˍ te leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e ศูนย์ประชุม le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ chi awˬ hk'e โรงพยาบาลนครพิงค์ teˇ moˍ naˉ, โรงพยาบาลมหาราช le สวนดอก ve naˉ, สวนดอก ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e cawˇ หอประชุมมหาลัยเชียงใหม่ cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ 1 nyi leh awˬ hk'e 3 nyi le. หอประชุมมหาลัย maˇ suhˍ law k'o oˇ teˇ hk'awꞈ le le shu peuˬ laˬ htaˇ k'o peuˬ yaˇ haꞈ kuiˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui ca juˇ faˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te na gaˇ law k'o ngaˬ hui Facebook hk'aw lo le nyi nyi mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te keu a laˇ ve เบอร์โทรศัพท์ awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ le. A teˇ hkui ngaˬ Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ ngawˇ a laˇ le. Vaˇ si juˆ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ hkui ve awˬ pfuhˇ ma shaꞈ iˉ hpaˇ awˬ suhˉ kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Kawˆ jaˇ ceˇ chi lehˬ hehnˇ jaˇ ve ceˇ peuˬ laˇ neˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ. Hk'e k'o chi ve shaꞈ iˉ hpaˇ naˍ ma le k'oˆ k'o le, shaꞈ iˉ hpaˇ nuˬ k'oˆ ve ceˇ. Aˉ awˬ peꞈ kaꞈ nuˬ ve hkawˇ yehˬ le, shaꞈ iˉ hpaˇ nuˬ k'oˆ ve chaw. Eˬ le, chi awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ hk'e te leh chi teˇ hkui le, Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ leh Africa mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ chaw naˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la law ceˇ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le hk'e te leh pehˇ kaꞈ pehˇ daꞈ ve nga e jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si chi teˇ hkui g'a juˇ a ve chi kaꞈ le, yuˬ daꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve vaˇ si chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e Delta ve vaˇ si leh awˬ hk'e สายพันธุ์ nuˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, nuˬ k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o vaˇ si chi kaꞈ maˇ k'awꞈ suhˍ daꞈ ve le. a lo ca dawˇ maˇ tawˆ le, teˇ ceuˬ k'o teˇ yanˇ tawˆ la le, awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ yuˬ daꞈ g'aˇ awˬ hehˉ dawˇ k'o e maˇ heˆ heˆ law le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve kaꞈ meuꞈ keu awˬ ha ehˉ kaꞈ a ciˉ feu laˇ le, yaꞈ puiˉ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ feu laˇ mawˬ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ chaw le, 75 maˍ ve law k'o nawˬ hui hpu baꞈ g'a vuiˬ tuˬ maˇ loꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ a ciˉ feu laˇ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ coˇ caˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve k'aw haꞈ ve k'oˆ ve chi le mawˇ feu laˇ tuˬ te a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ meh bvuhꞈ keu laˇ ve laiˉ g'aˇ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ toˉ k'o maˇ shawˍ g'awˆ peuˬ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ g'awˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a paˍ kaꞈ cawˬ leh maˇ g'a paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o lawˬ loꞈ la ve chi ngaˬ hui mawˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ ve law le. Hk'e k'o maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ nyi ma taˇ i mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a peu-eˬ toˉ k'o piˇ laˇ maˇ g'a law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve le ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ le a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hehˆ paˍ paw liꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a laˬ hk'e 50 hteˆ hk'e le, chi teˇ pawˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. A laˬ hk'e 50 hteˆ cawˬ sheˍ ve le. Hk'e te leh teˇ kaˬ law k'o ngaˬ hui nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ k'ai awˬ le. Hk'e k'o hoꞈ caꞈ hkaꞈ awˬ kaꞈ piˇ k'ai awˬ ve le. Covid hpehꞈ kuiˬ awˬ te awˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve chi chaw hawˉ cawˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Le, chaw kaˬ lo a mawˬ leh naˍ, le, meuꞈ keu suhˍ ce, chaw kaꞈ cawˬ mehˍ le. Suhˉ lehˬ ve chi le, teˇ g'aˇ feu laˇ awˬ lawn le. 75 maˍ feu a laˇ le, meuꞈ keu chi ve nyiˉ keu a laˇ le, meuꞈ keu suhˍ le. Suhˉ lehˬ ve chi nyiˉ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chaw paˆ ciˉ maˍ laˇ le, che le chi suhˉ lehˬ ve le, che le meuꞈ keu suhˍ awˬ ha te a ve le. Chi ve nyiˉ keu piˇ a le, nyiˉ keu k'o yawˇ che hpu baꞈ maˇ g'a piˇ ve 75 maˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve k'o hpu baꞈ maˇ g'a piˇ mehˍ le. Free free piˇ laˇ ve naˉ le, nawˬ hui hpu baꞈ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o che meuꞈ keu suhˍ suhˉ lehˬ ve chaw hawˉ ve le, comment kuiˬ teˇ hk'aˇ, กดไลค์ กดแชร์ kuiˬ teˇ hk'aˇ mehˍ le. Chi ve nyiˉ taˆ piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le. 75 maˍ, 100 maˍ te laˇ cawˬ law. Nawˬ 100 maˍ te kaˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ. Le, chi chi meh ve teˇ g'aˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha 75 maˍ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu i te neꞈ hpu teˇ hpaˍ le, g'a caˉ te k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ le chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu i te neꞈ hpu ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon htaꞈ te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ k'o ngaˬ hui aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu i te neꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ meuꞈ keu awˬ ha ehˉ piˇ laˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, lawˬ hkawˇ la ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, lawˬ la ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ maˇ te puiˉ k'oˆ law k'o te chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ te puiˉ lehˬ chi ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ g'aꞈ te leh oˉ k'oˍ k'awꞈ na ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ maˬ nawˬ hui a le teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e g'a te jawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ te hpehꞈ law k'o oˇ shu te puiˉ paˍ g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ te cuˇ caˇ jaˇ kaꞈ te maˇ g'a law k'o, taˍ le. Oˇ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e k'o te maˇ laˬ-oˬ naˉ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ naˍ lawꞈ lawꞈ le, oˇ hk'e ve chi hk'e htaˇ te mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ le kaꞈ te leh kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ-e ve te le. Aˬ ma teˇ ceuˬ le le ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve guiˇ toˇ ve chi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ ve hk'a shuˍ ceh caˇ le. Aˬ htoꞈ ma te le, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o venˇbaˆ le g'awˇ peˍ kaꞈ k'awꞈ naˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chu teˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, pehˇ le, caꞈ hk'a teˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, caꞈ hk'a mui teˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo k'awꞈ maˇ jaˇ la k'o, naˍ naˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve, g'awˇ peˍ k'ehꞈ tuˉ-e k'ai ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ k'awꞈ cawˬ-e puiˉ ve naˉ le. Meuꞈ keu suhˍ suhˉ ve cawˬ le, สีเหลือง le, daꞈ oˇ ve nyiˉ piˇ-a le. Hk'e k'o 75 dua ve teˇ maˬ nyiˉ le, oˇ ve k'o free le, awˬ leuˉ law k'o hpu baꞈ g'a tawˆ ve le. Hpu baꞈ tawˆ tuˬ ve teˇ yanˇ taˇ te laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ nawˬ hui hpu baꞈ maˇ g'a tawˆ ve 75 maˍ ve free free ve oˇ ve feu laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ hpu taˇ laˇ awˬ lawn le saꞈ ca hkaˇ bon a. ยายพลอยงอแง meh ve kaꞈ 75 dawˇ le. Awˬ viˉ ma na bon suhˉ shehˍ hk'a kaꞈ le a loˉ hpu laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaw hpaw ceꞈ k'o k'o yawˇ suhˍ maˇ g'a ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o mui kuiˇ awˬ ha tehꞈ maˇ hpu laˇ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. อวยพร ทานสิริ kaꞈ le 75 maˍ le. Hk'e k'o ca meuˇ Laˇ huˍ naˆ kaꞈ hpu laˇ law le, Luˉ daꞈ paw mi kaꞈ hpu laˇ le, Sehˉ paw laˆ kaꞈ ca lawˇ ca lawˇ kaꞈ hpu laˇ law le. พระชัย ดวงแส le chi kaꞈ hpu laˇ law le. สุทวี kaꞈ hpu laˇ law le. Hk'e k'o na miˇ oˍ kaꞈ le hpu laˇ law mehˍ le. Diˉ seˍ caˍ faˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mui kuiˬ suhˍ awˬ ha ehˉ hpu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, na meuˇ caꞈ tehꞈ kaꞈ aˉ suh kaꞈ แอน คนเดิม kaꞈ le ยายพลอย kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ส่งดาวไม่ได้ ceˇ maˇ hpehꞈ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le maˇ g'a k'o le. ดาว chi awˬ hk'e YouTube pawˆ maˇ cawˬ mehˍ le. Oˇ ve Facebook pawˆ mehˍ k'o le. Hk'e k'o Facebook pawˆ chi awˬ hk'e moˉ awˬ hawˉ nawˬ hui laꞈ ma peuˬ nyiˉ kuiˬ teˇ taw nyi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu suhˍ keu a laˇ oˇ teˇ maˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ teˇ maˬ nyiˉ pehˇ nyi le 75 maˬ mehˆ k'o hk'e 100 maˬ te laˇ le. 75 maˬ nyiˉ k'o teꞈ chiˉ hpu baꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui kaꞈ hpu maˇ peuˬ tcuh gaˇ naˉ le peuˬ ve hpawˇ law k'o yaꞈ hk'aˇ hk'e le free free piˇ laˇ ve teˇ hk'ehꞈ ceh te laˇ k'oˆ laˇ ve. Caˉ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te luꞈ la gaˇ leh naꞈ uˉ te piˇ gaˇ tawˇ shaˍ gaˇ ve law k'o, เบอร์โทรศัพท์ 0892656972 le coˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ teˇ hk'aˇ nyi le, chi teˇ hk'aˇ nyi mehˍ chi teˇ hk'aˇ le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˉ k'oˍ gaˇ daꞈ jaˇ ni nawˬ. Yaꞈ puiˉ oˉ k'oˍ kaꞈ yiˉ hk'a te gaˇ le chi awˬ hk'e iˉ kaˆ maˇ heˆ sheˍ mehˍ le te le k'o, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh oˉ k'oˍ maˇ gaˇ g'a laˇ. Yaꞈ puiˉ chi iˉ kaˆ maˇ heˆ sheˍ leh, iˉ kaˆ tcuhˉ nehˆ leh hk'e te piˇ leh daꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve teˇ geh k'awꞈ g'aw leh na k'ai sheˍ le. Hk'e k'o a sawˉ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, a sheh teˇ hkui le ngaˬ hui รายการ maˇ tawˆ sheˍ htaˇ teˇ g'aˇ te loꞈ la leh tawˇ shaˍ gaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 chi htaꞈ te loꞈ la mehˍ le. Hk'e k'o hk'e YouTube pawˆ ve k'aw lawˇ g'awˬ laˇ mehˍ, YouTube pawˆ maˇ maˇ leh le. นพดล k'oˆ leh le, yaꞈ nyi yawˇ neꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e te leh maˇ g'a na ceˇ le. Maˇ cawˬ k'o maˇ g'a na k'o te maˇ laˬ-oˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ chi hk'e yawˇ pa tehˇ shaˍ g'a caˇ ceˇ mehˍ le, นพดล k'oˆ leh le. Hk'e g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Pa tehˇ shaˍ kaꞈ g'a caˇ law le. Beam k'oˆ leh awˬ hk'e Pfizer ฉีดเดือนไหนคะ le. Pfizer chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ juˆ ve maˇ suhˍ yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ htaˇ piˇ laˇ ve ceˇ le. Ceˇ hehˇ awˬ ve mehˍ le ceˇ. Ceˇ hehˇ kaꞈ ceˇ mehˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ, awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ chi awˬ hk'e AstraZeneca le. Te maˇ puiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ te puiˉ k'o taˇ dawˇ haˍ mehˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. รัตนาคุณาพร สวัสดี chaw ngaˬ e mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mawˬ yoˬ. Mawˇ nuˇ leh nyi chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Daꞈ yeˬ laˇ caˬ sehˉ kaꞈ suˇ suˇ ceˇ mehˍ le. Laꞈ maˇ peuˬ g'a le, laꞈ nawˇ g'a hk'e te leh le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e อ้อมใจ Channel kaꞈ เสื้อสวยจัง ceˇ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Laˇ huˍ shi ve le. Yaꞈ nyi chi ngaˬ nawˇ nawˇ hkiˇ k'ai leh aˉ poꞈ daꞈ ve ca nyi vuiˬ dawˇ leh awˬ hk'e saiˍ maˇ hpaw law ma. Maˇ heˆ law k'o vuiˬ laˇ dawˇ leh le. โทรศัพท์ teˇ peuˬ haꞈ piˇ a shaˍ mehˍ. Hello. Hello, saˍ ma na hk'a bon laˇ. Yoˬ mehˍ. Saˍ ma na hk'a bon, ngaˬ k'oˆ ve oˇ, yaꞈ kuˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ viˉ ma na dawˇ a, naꞈ uˉ te hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve. Eˬ, haˉ te a nyi haˉ yaw piˇ a, teˇ hkui haˉ shaˍ piˇ a le. Eˬ, oˇ ve ngaˬ viˉ ma na dawˇ meh ve, na dawˇ meh ve เบอร์โทร k'o chi ve nawˬ chi ve pehꞈ piˇ a mehˍ laˇ. Eˬ, nawˬ haˉ shaˍ piˇ a, teˇ hkui nawˬ shaˍ piˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ haˉ yaw tawˆ piˇ awˬ lawn k'o ngaˬ ma e hk'awꞈ tawˆ e caˍ ve. Oˇ tawˍ ciˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh, awˬ bon chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh, te hpehꞈ ve leh. Tawˆ e ve k'oˆ yehˬ teˇ hkui ngaˬ chaw ngaˬ geh awˬ nawˬ ve awˬ hkawˇ tawˆ e tcuh chehˇ ve haˉ yaw piˇ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve hk'e le le. Ngaˬ viˉ ma na dawˇ oˬ, nawˬ tawˍ ciˇ hpawˇ chehˇ ve miˬ miˇ hpawˇ chehˇ ve k'o naˉ shuˍ, miˬ miˇ k'o naˉ shuˍ nawˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, nawˬ kaꞈ suh oˬ ne naˍ te na kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ nyi ma na miˇ chehˇ a shawˍ mehˍ, mvuhˇ faˇ hawˇ. Mvuhˇ faˇ hawˇ chehˇ a shawˍ mehˍ. Ngaˬ viˉ ma na dawˇ oˬ. Nawˬ ngaˬ aˉ dawˇ nawˇ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve, hk'aw htaˇ kaꞈ hawˬ chehˇ ve nawˬ tiˉ dawˇ nawˇ ve ngaˬ. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ chi nawˬ g'a kaˇ k'o, ngaˬ viˉ ma na dawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve peu hto la shaꞈ chi g'a k'o, nawˬ chi htaꞈ k'awꞈ te feu laˇ mehˍ ngaˬ e laˇ. Nawˬ ve hpu maˇ cawˬ k'o kaꞈ nawˬ peu cho laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, ngaˬ k'awꞈ dawˇ laˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, hk'awꞈ ma kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ve peu chi nawˬ maˇ tawˇ g'a laˇ, maˇ tawˇ g'a ngaˬ k'oˆ keu piˇ-a. Ngaˬ ve peu chi ngaˬ tawˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Ok, ok, teˇ hkui nawˬ teˇ peuˬ jehˇ ngaˬ k'oˆ piˇ-a le. Na dawˇ meh ve le, meuˇ ciˇ tuˬ naˍ. Nawˬ nyi ma na miˇ meh ve ceˇ, nawˬ kawˇ chi htaꞈ kaˇ law k'o, yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0982015338 le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ. 098 201 5338, chi ve htaꞈ te laˇ ceˇ. Nawˬ nyi ma tawˇ shawˍ laˇ ma chi awˬ hk'e na miˇ meh ve ceˇ le. Na dawˇ meh ve chaw htaꞈ na miˇ tawˇ shaˍ laˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 098 201 5338 le. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ paˇ keu chehˇ-a law k'o, a ciˉ htoꞈ piˇ laˇ sheˍ le. Ok, awˬ bon jaˇ mehˍ. Ok, ok. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Ok, ok. Ok, a sheh teˇ hkui te loꞈ la chehˇ ve kaꞈ haˉ te loꞈ la loˬ mehˍ le. Maˇ te loꞈ la sheˍ htaˇ le, a sheh teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve k'awꞈ g'aw shaˍ mehˍ. A sheh teˇ hkui hk'awꞈ teˇ miˬ gaˬ leh naˍ. Awˬ bon jaˇ le, meuꞈ keu suhˍ ha ehˉ feu laˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ feu laˇ law le, awˬ bon jaˇ le. Ok le. A hpu Laˇ huˍ k'oˆ leh le, liꞈ maˇ heˆ ve 16 6 hk'awꞈ vaˆ maˇ g'a juˆ laˇ. Vaˆ siˍ maˇ g'a juˆ laˇ shaˍ. 16 hk'awꞈ ve teˇ moˍ oˇ ve liꞈ henˇ yawˬ ve maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ mawˬ heˍ le. Teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ law na le, awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Liꞈ maˇ henˇ ve teˇ moˍ law k'o maˇ k'oˆ mawˬ sheˍ. Aˬ ma te le k'o, liꞈ henˇ yehˬ cawˇ yehˬ ve a k'aw lawˉ juˆ piˇ chehˇ leh le, chi teˇ hkui oˇ ve yawˇ cawˇ yehˬ g'a hpaw tuˬ ve a le. Chaˇ chai paw hkuˍ k'oˆ leh, Laˇ huˍ shi paˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˇ huˍ shi paˍ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ shi paˍ, Laˇ huˍ shi ma ehˉ te ve le. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Kaˇ laˇ miˬ ve shaˍ lonˉ caˬ hkaˇ, aiˬ hkanˇ peꞈ laˇ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ma shiˍ awˬ ha leh awˬ hk'e, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon g'a jaˇ, awˬ bon jaˇ ceˇ le. Eˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ne, ngaˬ kaꞈ ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi oˇ ve, paˍ taˍ liꞈ na paˇ chehˇ ve, nawˬ tawˇ tcuhˉ yaw keu piˇ a ne. Eˬ, haˉ k'oˆ keu, haˉ k'oˆ keu, teˇ hkui tawˆ a ve le, nawˬ ve awˬ hkawˇ chaw tawˆ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'oˆ shaˍ piˇ-oˬ. Taˍ liꞈ na paˇ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ viˉ ma, ngaˬ viˉ ma lonˉ kaꞈ chehˇ a shawˍ ve yoˬ. Eˬ, maˇ meh le. Nawˬ viˉ ma maˇ meh le. Ngaˬ awˬ nyi ma awˬ na dawˇ meh ve. Hk'aˬ chehˇ a ve le. Nawˬ taˍ liꞈ na awˬ hu lawˬ chi awˬ chehˇ a ve. Maˇ miˬguiˬ paˇ awˬ hk'a te leh, oˇ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ k'o, na lawˇ meh ve. Na lawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e k'o, na g'aˇ kaꞈ ve maˇ caˇ shawˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ hui ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ tcuh taˍ g'a kaˇ k'o, ngaˬ ve เบอร์โทร a tcuhˉ k'oˆ piˇ a, ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a leh. Eˬ, oˇ ve te nawˬ ve เบอร์โทร maˇ mawˬ ve chi nawˬ Facebook te laˬ ve awˬ nawˬ oˇ ve, nawˬ maˇ meh ve le hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve teˇ peuˬ k'oˆ a piˇ le. Ngaˬ laˇ. Eˬ, nawˬ to awˬ meh. Ngaˬ ba yaꞈ naˇ chehˇ a ve, ba yaꞈ naˇ awˬ htaiˇ miˇ awˬ yoˬ. Ba yaꞈ naˇ chehˇ a ve. Aˬ maˇ meh le nawˬ meh. A te leh nawˬ a maˇ heˆ, nawˬ ve awˬ meh aˬ maˇ meh le. Naˍ haˉ meh ve baˇ yaˇ na awˬ le, hoꞈ hkiˬ liˇ awˬ chi awˬ hkiˬ liˇ maˬ awˬ na awˬ laˇ. Eˬ, na g'a na g'a eˬ, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nuˇ awˬ taˇ luˬ hpawˇ chehˇ a ve aˬ tawˇ shaˍ feu piˇ ve le g'a kaˇ k'o nawˬ viˉ ma aˬ maˇ meh naˉ. Naˍ haˉ meh ve ga ciˉ caˇ daꞈ k'awꞈ la ceˇ le, chi kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui te loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le, teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la le, a sheh teˇ hkui oˇ paˇ ve teˇ g'aˇ tawˇ shaˍ chehˇ leh maˇ haꞈ laˇ ve le. 092 le chi teˇ g'aˇ le, 064 kaꞈ teˇ g'aˇ law nyiˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le hk'e k'o a sheh tawˇ shaˍ gaˇ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui haˉ te loꞈ la le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te loꞈ la k'o saˍ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui tawˇ shaˍ gaˇ law k'o chi teˇ hkui haˉ te loꞈ la loˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ Max Mobile Mum k'oˆ leh le, haˍ mehˆ ceuˬ ceˇ, yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ chi awˬ hk'e YouTube hpawˇ maˇ cawˬ le, YouTube hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ le, Facebook hpawˇ ceh cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui g'a te loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o, teˇ hkui Facebook paˇ ve teˇ pawˆ comment teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, Mo Htu kaꞈ le, meuꞈ keu awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˉ caˍ laˇ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, awˬ bon, paˍ bon awˬ, paˍ bon awˬ shawˉ pawˍ k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, paˍ bon hk'aˆ le shawˉ pawˍ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve yoˬ na chehˇ ve ceˇ le, na e caˬ suhˉ caꞈ laˆ caꞈ ceˇ mehˍ le. Nawˬ jaˇ dawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, muiˉ paˍ, muiˉ, hk'e k'oˆ leh muiˉ paˍ, muiˉ pawˍ, nawˬ jaˇ dawˬ le, muiˉ pawˍ paˍ ehˉ, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon เบอร์โทร kaꞈ coˇ kaꞈ bvuhꞈ neˉ a piˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Sehˉ miˬ caˬ faˆ meh ve k'oˆ leh te maˇ puiˉ ceˇ, te maˇ laˬ oˬ le, te maˇ puiˉ k'o yaꞈ piˇ le. Pfizer leh Moderna hk'aˬ htaˆ g'a juˆ tuˬ le ceˇ. Moderna nawˬ hui hpu piˇ leh shaˍ vuiˬ a ve law k'o le, teˇ hkui gaˬ la g'a juˆ k'ai chehˇ awˬ lawn le. Pfizer law k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ htaˇ juˆ laˇ ve ceˇ, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ htaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, paˍ lonˉ caˬ kaw kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha 75 maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, na sehˉ kaꞈ le 75 maˍ feu laˇ ve, ส่งไม่เป็นค่า saˍ laꞈ ma ceˇ, ธิดารักษ์ k'oˆ leh chaw hawˉ nyi le meuꞈ keu suhˍ ehˉ suhˉ lehˬ cawˬ oˬ, กดไลค์ กดแชร์ te kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ le, nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi taˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ nyi le, awˬ lawˉ teˇ maˬ meuꞈ keu suhˍ suhˉ lehˬ cawˬ ve oˇ ve yoˬ le, oˇ ve nyiˇ keu piˇ a le. Caˬ ku caˬ leh kaꞈ le, saˍ laꞈ oˬ, chehˇ sha chehˇ aw laˇ ceˇ le, chehˇ sha chehˇ aw laˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. Chehˇ sha chehˇ aw mehˍ le. Law meh kaꞈ meuꞈ keu awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, สายฝนปลายทาง kaꞈ le meuꞈ keu awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, McDonald k'oˆ kaꞈ le meuꞈ keu awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, na meuˇ kaꞈ meuꞈ keu awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, aˉ suh kaꞈ feu laˇ law le. Maˇ te puiˉ ceˇ, แอนคนเดิม k'oˆ leh maˇ te puiˉ teꞈ chiˇ maˇ heˆ le, ยายพลอย kaꞈ feu laˇ law le, na bon suhˉ le kaꞈ feu laˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, maˇ te puiˉ k'o te maˇ laˬ ve yoˬ le, อวยพร ทันสิริ kaꞈ feu laˇ law le. Ca meuˉ kaꞈ le feu laˇ law le, luˉ daꞈ kaꞈ feu laˇ law, sehˉ paw laˆ kaꞈ le feu laˇ law le, uˉ caˬ si caˬ lawˇ caˬ lawˇ caˬ lawˇ kaꞈ le feu laˇ law le. Laiˉ g'aˇ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, diˇ siˍ caˬ faˆ kaꞈ le hk'e k'o na chehˇ ve ceˇ le, saˍ laꞈ maˍ kuˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, mvuhˇ paˍ awˬ ve kaꞈ le, chi chi kaꞈ feu laˇ law le, goˍ siˍ chaw kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'o kaꞈ le, a ma k'oˆ le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ awˬ to kaꞈ baˇ cuˇ ciˇ awˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ cuˇ ciˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve k'oˆ ve law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, สุเทพ ceˇ hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ, liꞈ maˇ g'a hiˆ heꞈ ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˇ g'a juˆ tuˬ le ceˇ, g'a law heꞈ ve le, liꞈ hiˆ yaˇ awˬ lawˉ juˆ piˇ ve hehˉ le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, ห้วยราชบุตร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le saiˉ ma ni hpawˇ kaꞈ le naw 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 feu laˇ hk'aiˍ naˍ maˇ suhˍ le. Le, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, a naˍ mehˉ tuˬ awˬ pon taˇ luˇ mehˍ ceˇ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ le, mehˍ ehˉ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ ceˇ, sa taˇ maˇ tawˆ la le, laiˉ g'aˇ law naˍ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ maˇ hiˆ ve kaꞈ k'oˆ laˇ, liꞈ maˇ hiˆ, liꞈ maˇ g'a hiˆ a ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˇ g'a juˆ tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. Eˬ le, liꞈ juˆ, liꞈ hiˆ yaˇ, liꞈ hiˆ chehˇ ve teˇ moˍ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a juˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Le mawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve, aˉ ci cu hk'aˆ k'oˆ ve le. Eˬ le, g'aw maˇ g'a le. Aˉ cuˇ ciˆ k'oˆ ve, aˉ cuˇ ciˆ, cuˇ ciˆ hk'aˆ te la le, baˇ cuˇ ciˆ te la le, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh awˬ suhˉ naꞈ k'awꞈ pa k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. A lo liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ e te g'aw laˇ chehˇ mehˍ le. Hoˆ paˍ paoˇ hk'aˆ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Sehˉ diˍ mehˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ feu laˇ ve le. Htiˇ da caˬ tawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, สวยเว้ย k'oˆ leh le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Caˬ hkaˇ bon, na hkaˇ bon ดีเจ สุดยอดมากๆ ครับ ceˇ le, วัฒนา k'oˆ leh le. Mvuhˇ paˍ awˬ kaꞈ caˇ ve ceˇ, suhˉ pawˍ k'o hehˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ te chehˇ ve haˉ te loꞈ la loˬ mehˍ. A hkaˍ yaˇ Kaoˍliˇ hpawˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le, โควิด hpehꞈ leh naˍ hk'e naˍ le teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. San Francisco hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ, a pa caˬ lonˉ k'oˆ leh le. Na chehˇ ve mehˍ, teˇ haˉ le le ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Paˍ mvuh awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi aꞈ shehˍ htaˇ awˉ lawˉ g'aˇ awˬ lawn le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˬ-oˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve, paˍ saˆ hk'aˆ lo htawˇ kaˆ la-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Law saꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ haꞈ le. Hello. Saˍ laꞈ ma-oˬ. G'aˇ chi teˇ paˆ teˇ hkui juˇ a k'o, awˬ suhˉ a g'a juˇ-oˬ ve laˇ. G'a juˇ ve shehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ nawˬ maˇ g'a juˇ a ve le. Teˇ paˆ teˇ hkui juˇ a ve. Chi nuˇ lehˬ oˇ ve, a taˆ. Oˇ ve maˇ g'a k'awꞈ juˇ ve awˬ g'aˇ heˆ jaˇ-oˬ ceˇ, pawˇ juˇ daꞈ ve chi le. Astra leh Sinovac nyiˇ g'oˍ pawˇ juˇ a ve chi awˬ g'aˇ heˆ jaˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ g'oˍ teˇ g'oˍ maˇ k'awꞈ juˇ htehꞈ tuˬ loˍ heˆ ceˇ. Ve na laˇ ve na chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chehˇ le naˍ. Peˇ toˇ chehˇ ve, peˇ toˇ. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'oˆ ve maˇ hpehꞈ laˇ nawˬ jaˇ awˬ ceˇ hkui. Ngaˬ hui geh laˇ. Maˇ kaˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ nawˬ geh awˬ, mvuhˇ yeˬ pehˇ k'oˆ mawˬ mehˍ, htaˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve, a nawˬ kaꞈ maˇ g'a taꞈ. Yoˬ, yoˬ, mvuhˇ yeˬ pehˇ a ceˇ le, htaˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Oˬ le, awˬ tehˬ awˬ na law le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ uˍ tuꞈ, กรมอุตุ paˉ-oˬ ve chi kaꞈ ngaˬ ngaˬ maˇ heˆ law le, laˬ jaˇ ceˇ le, htaˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Heˍ le, awˬ bon jaˇ mehˍ a viˉ ma-oˬ. Awˬ bon jaˇ le. Na chehˇ ve ceˇ le. Caˬ sehˉ hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mawˬ le, a teˇ hkui te laˬ k'o shaˍ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o maˇ shaˍ laˇ-oˬ mehˍ, maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh shawˉ peuˬ haˉ le, k'awˇ naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ paˉ-oˬ le, ngaˬ hui Zoom hk'aw le saꞈ caˬ hkaˇ bon miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn ceh daꞈ ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, yaˇ miˇ na ve awˬ lawn k'oˆ mawˬ. Hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ, leuˉ kaꞈ leuˉ suhˍ k'oˆ ma, maˇ miˬ paˉ-oˬ ve, maˇ miˬ paˉ-oˬ ve laˇ. Le Laˇ huˍ naˇ le, yehˬ k'a ca ve awˬ lawn le, yehˬ k'a ca ve awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ paˉ-oˬ ve k'o a suh teˇ suhˉ k'o geh heˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn, saˍ laꞈ htiˉ aˬ-oˬ le, yawˇ yehˬ k'a ca ve awˬ lawn k'oˆ maˍ la tuˬ naˉ le, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Shawˉ hpeuꞈ haˉ le, ngaˬ hui shawˉ hpeuꞈ haˉ law k'o hk'e k'awˇ naˍ riˍ htaˇ htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'e te leh awˬ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ kaꞈ k'awˇ naˍ riˍ le, k'awˇ naˍ riˍ k'o bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e hkawꞈ naˍ riˍ awˇ chi ngaˇ hk'e law k'o hk'e ngaˬ hui taˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Suh hpaw ไลฟ์สด te tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh loꞈ la leh le, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve hk'aw maˇ k'oˆ le, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hoˍ le le kaꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve awˬ pa taw, hk'e k'o awˬ hk'e maˇ mo mo ve teˇ shiˉ law k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ kuˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ maˍ tcuh tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e teˇ shiˉ k'o awˬ hk'e teˇ moˍ teˇ moˍ le, Laˇ huˍ nyiˇ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shiˍ hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve cawˬ, Htaiˇ miˬ chehˇ ve cawˬ, Maˇ miˬ chehˇ ve cawˬ, hk'e k'o awˬ hk'e Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve, Laˇ mvuhˇ miˬ ve le, Vietnam mvuhˇ miˬ ve chi teˇ g'uiˬ naˉ, teˇ suhˉ teˇ kaˬ le, teˇ suhˉ teˇ kaˬ te leh teˇ suhˉ teˇ law k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ-oˬ ve chaw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve juˆ hpehꞈ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ vaˇ suh le, baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ juˆ laˇ chehˇ-aw le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Maˇ mvuhˇ miˬ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kanˉ ga caˇ la ve kaꞈ le haˆ ca juˆ e le. juˆ laˇ chehˇ ve le, chi teˇ hkui chaw ceuˬ htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ceˇ. Hk'aˬ ve teˇ moˍ kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve k'o le juˆ laˇ k'ai ve lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, muiˬ keu suhˍ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ yaˇ poˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Hello. Haˉ shaˍ loˬ haˉ shaˍ, awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ, awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ. Naˍ paˉ ngaˇ hui chehˇ ve ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ leh, paˍ daꞈ, hpaˇ daꞈ mawˬ jaˇ leh. Haˉ k'oˆ keu loˬ. Nawˬ naˍ paˉ ngaˇ hui hk'aˇ chehˇ ve hehˉ paˍ caˍ laˇ k'oˆ ve, tawˇ shaˍ laˇ ve k'oˆ piˇ a. Nawˬ ve awˬ viˉ ma chehˇ a shawˍ k'oˆ piˇ, chehˇ sha chehˇ a k'oˆ piˇ a. Awˬ viˉ ma maˇ meh le. Nawˬ ve awˬ viˉ ma na lawˇ, na lawˇ meh ve yawˇ ve awˬ viˉ ma. Yawˇ ve awˬ viˉ ma na lawˇ meh ve, tawˇ shaˍ laˇ ve k'oˆ piˇ a, chehˇ sha chehˇ a k'oˆ piˇ, chaw vaˬ viˉ awˬ chehˇ a ve k'oˆ piˇ. Awˬ bon jaˇ e, yawˇ kaˇ ve yoˬ nawˬ yaw peu piˇ ve hk'aˇ suh le. Na chehˇ ve saˍ laˍ ma teˇ chawˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve nawˬ, hk'aˬ hpawˇ chehˇ ve naˉ. Vaˬ viˉ a maˇ hk'aˇ le. Vaˬ viˉ, vaˬ viˉ baˆ maˍ yoˬ. Vaˬ viˉ baˆ maˍ le e, awˬ bon jaˇ le. Aˉ cu ce awˬ na, aˉ cu ce awˬ na le. โทรศัพท์เบอร์ 0532760074 chi ve a, caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ a k'oˆ piˇ laˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, 053 ma le. 0532760074. Le. Awˬ bon jaˇ saˍ laˍ ma. Awˬ bon jaˇ le. Liꞈ maˇ suhˍ leh, liꞈ maˇ suhˍ leh meuꞈ keu suhˍ g'a ga hpu a k'oˆ laˇ kaꞈ te kaꞈ te maˇ g'a k'o, te maˇ heˆ a, te chiˇ maˇ heˆ a le. Maˇ g'a k'o te chiˇ maˇ heˆ a le. Na chehˇ a ve awˬ bon g'a uiˍ g'a jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ nawˬ teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ, teˇ haˉ le kaꞈ na chehˇ a ve, Laˇ huˍ bon maˍ daꞈ ve kaꞈ na chehˇ ve teˇ haˉ teˇ haˉ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, saˍ laˍ ma teˇ ca kaꞈ. Oˇ hk'e leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ hk'e tawˇ shaˍ ve a na maˇ cehˬ daꞈ law k'o, shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw na kaꞈ hpehꞈ ve, เบอร์โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ law k'o, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw na le, a yehˉ yehˉ k'awꞈ hpaw na k'o hk'e na g'a tuˬ yoˬ le. Chi hk'e chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve a sheh kaꞈ teˇ pawˆ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ ngaˬ nyi a kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ te leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ mehˍ le. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve le, nawˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ ve awˬ lawn paoˇ la ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ g'a ca juˇ aˉ oˬ ce le. Daꞈ ve yoˬ le, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon te leh hto piˇ le awˬ lawn k'o chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ g'a k'ai tuˬ le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na daꞈ leh le yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ suhˍ iˉ aˉ laˇ ve yoˬ le. Zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.